Je przypchyšim, že přeškedem vás to Parkins, le pomyslujem, že może bardzo chcą was ta łeby, co? Co? Ha? Welno gru. Robi wrażenie. Tego ostatku mojego planu je prosty. Je leca na miesiąc. Zmniejszył miesiąc. Zabierał miesiąc. Sudum na wychódku trzymaj. Co? Przepchusium, czy bym mógł przepchosać na jeden sztech? Gydałem, żeby wanie dekale moich zachów. Gydałem. Te są z chyzów A gydałem. możemy co zamówić pizza? Pizza? Wojedle sypełni. Litery, na później. Na później? No belno. Niech banzere, no sedec tam. O, możemy z nazywonym spódka? O, ale fejn! Juwa ma nadzaja ten sputk. On jest śmieszny. Nie wychydaj tam misty izbę. Jo? Belno. No moc nie przepchusium, na czym jest stanu? Chyba bardziej usadłeś. Nie, przypchusium. To no tak ci głupi płecmi. Je wiem, jak bachowa stale dysa śmiać. Tak, w westrzydku. Więc je gydał, że... to nie jest do skłęcentrowany gru. Przesygum, jem bardzo skoncentrowany. Halo? Co? Jej, ten chłop to stolem. Kto to je? Dzece? Co wa robi ta? Je wam zakazują tu przechylać. A, nie. Mrozi. Basta gru. Ja! Więc jak jem gydył, nie musisz cygnąć. Widzę jem chyba dość. Le mój plan to jest wspaniały plan. Wszedłem jest w nim widzę. Łykrum jednikłe. Cebie.